natsebula ukunatha njengabo abendla enkulu ngabo makhungo nkila novaphi ngomnoma nontshangase ngabo odibandlela namhlanje being the 2nd of March 2022 yile season ke ekuthiwa yi-autumn ikwindla ke kuzabe kuvuna imimbona kwezinye indawo wena mntu ubulimi uzawuvuna nabantu bamayeza bazawuhlaba enyuka ke bekhangela onozitholana kubuza uqalisa ukublosoma was the word uzambona usekude ubone nansi ayiflower kanozitholana okwangoku akakabonakali ncam kodwa kwezinye indawo yana ngemihlaba lento kwezinye indawo sebe naye unozitholana khawundikhangele manwena kulokona ukuyo ukuba unaye unozitholana undithumela imessage uthi sinaye kulena yethu ikona singekayitsali ke sinjalo sithi namhlanje sabe siphethe iyeza eliyi-all rounder eliyeza alixhaphakanga eliyeza alidumanga to an extent ukuthi nathi silifumana eFaraday ngonikela ugogo uMakhosi ahlangene asiphathele bathi ngumbambangwe uzawuthi naxa ujonga kwezi Facebook groups alikho lininzi eliyeza lawugqiba ukuba yi-all rounder enhle oluhlobo xa kuthiwa yi-all rounder ke iyeza iba yinto efanayo nje nalamayeza njengolabatheka ufumanisa uba le nto ingena kwizinto ezininzi uyabona amayeza okwazi uba eliyeza uyahlanganisa ngalo eliyeza liyasebenza kwizinto zezikhafulo eliyeza liyangena nakwizinto zothandeka into zentlahla elo yeza ke ingasikube nalo because kaloku elayeza liyakuncedisa uthi ngoku usaxakene namayeza ungazi uba mawubusithini ube ufaka lona siphethe iyeza elinjalo ke umbambangwe uyafumaneka kodwa kwindawo ezithile zistoka amayeza abhadlileyo ezinye indawo ke zisebenza nje lamayeza phambi kwendlu ungawafumani onke asinalo njengoba nathi sisitsho ukuba siyali-order nathi silifumane lize ibe yiloo nto ibhityileyo sizisebenzisele thina apha ekhaya asizuyitsala ke into yombambangwe sizawuthi wena mntu ofuna ubhalisa kwisikolo samayeza iform i-active from today khawuhambe uyeyijonga ufike ubhalise ukwazi buqalise ungene esikolweni kule nyanga siyiqalayo ka-April kuzawuvula iform the whole month ithi xa kuphela inyanga ivala iform zawuthi xa ufikayo wena emva kwe-month end ka-March izawuba iform ivaliwe nanko ke umbambangwe ithi le nto ibamba ingwe it catches the leopard ligama lalo ke eliyeza xa silitolika silisa kwilanguage yasesilungwini ibamba ingwe ime ngxi ingumthi oba mkhulu kwezinye indawo it goes up to 13 meters kanti xa ingakhuli kakhulu bathi 8 meters yicinge ke 8 meters mntanomhle ukuba inoba ingumcimbi onjani phambi kokuba singene ke embambangweni abanye sebeyazi mhlawumbe bade batsibe sutsiba yi-announcement lena ethi wena mntu ufuna amayeza alapha ekhaya we are now about to open ivenkile engu-brick and mortar you see into bisibetha njengoba simane siyitsho besingakwazi ukustora amayeza ubu-order sikufunele sikubhosele ngoku sabe sinevenkile okwazi uzizela nawe ungene uzithathele amayeza abayivenkile njalo ke leyana yalapha ekhaya uzawungena wena uthi hlasa ibhaskithi yakho ungene evenkileni ukhethe la uwafunayo uhambe uye ekhawuntarini yobhatala uphume uhambe but wena mntu ofuna ubhukisha isession izawube isekhona isession ezawube i-physical ayibhatalisi ebhatalisayo yile ezawufuna ubhele akufowunele athi gubucala eme kwezinye izinto ancokole nawe yi-hour apho sincokola ingxako nazo uzitsho sikubuza imibuzo siphume necebo mntanomhle sithi eyona nto ikuxhentsisayo ukuleqayo nantsi nako ke umbambangwe sibuyela kuwo siyigqibile leyasemgarantweni i-all rounder umbambangwe the botanical name ke mntanomhle nantsiya yatshintsha ungothuki xa ubona amanye amagama the common names ke yi-thorny elm elona lixhaphakileyo amaxhosa athi umkhaboti likhona apha e-Eastern Cape uzawulibona mntanomhle uzawubona ngefruit engathi buplum ubone ngameva onganocima ngathi ngumnga kwezinye indawo bayibiza ngoyibiza ke nantsiya SA3 number wena mntu ofuna ukwazi ke ngezi botanical ngezi uses the medical uses uzujonge nansi website we used le website ikakhulu copy and paste uziyele but awuzuva nto intsha yile sithetha ngayo bathi lento is a painkiller if womba ingcambu this is what they say bathi womba ingcambu
ngqusha wena ingcambu uyibilise le ngcambu, kodwa xa silibilisa iyeza simkile mosiklanto kuthiwa bilisa for bakhona bathi bilisa amanzi aphele, uphinde uqala amanye amanzi ubilisa aphele, uphinde uqala. Yabona ke ngoku by the time you reach akusekho yeza apho, sekudayeke nje amanzi ngenxa yantoni ye-plant matter leyo ilapho. Bathi bilisa usele, loo nto izawuba yi-pain killer. Baphinde bathi for i-oral treatment, bakhona abantu abanale problem i-halitosis, ufumanisa uba umlomo lo uyanuka, kudala uzama, akukho zinyo libolileyo, awunasilonda. Bazizinto zabantu abamdaka sihlobo, iba zizinto zasekuthakathweni ezinye zigqitha beyond i-listerine or yabona mosezi toothpaste, ifune amayeza ugaglishe ngawo. Eli yeza bathi liyakuncedisa. Maninzi kamayeza ekudala siwancokola for i-oral treatment, wazame. Also try ikhala, aloe vera, iphambu kwako kwenu ikhona, iyayinceda laa nto. Izinto ezinjenge-cinnamon ziyayinceda laa nto i-halitosis, nezinye ke nezinye. Maninzi amayeza esintu enza into enye. Baphinde bathi le nto i-naso-pharyngeal infection, iproblem esuka empumlweni ize kwi-pharynx, yi-upper respiratory le sithetha ngayo. Bathi thatha igqabi okanye uthatha ixolo, there is i-caution. If uyazifunda ezi ndawo kufundwa kuzo ngaphandle kwalesi reference leyo, bathi la magqabi can be toxic, so ungayi ngamandla, rharhaza uthufe, ungaginyi, because when you swallow a lot of into toxic ihambe ibe yingxaki. Yabona sithe naso-pharyngeal, bathi ngoku pulmonary iyagqitha ke ngoku lento iyayingena apha kwi-respiratory. Bathi yakuncedisa kwala ezangcambu ximfi wena rharhaza, ungaphunga mntanomhle, because akukho nto ibingu-caution kwi-roots. Bathe i-leaves to an extent ukuthi e-DRC they only use fresh leaves. You know, but the more as leaves zibandala ziba yi-problem. Bayisebenzisa ke bona e-DRC for ntoni? I-TB, batreat i-TB kuba kaloku ezinye zendawo azifane South Africa, isibhedlele zikude ukutreat i-TB apha sigibisele i-antibiotics. Baphinde le nto bathi yi-laxative, eza leaves bekuthiwa zi-toxic. Ngokwesilungu into ekuhambisisayo, ekugabhisayo, ekurhawuzelelayo i-toxic. Ndiyayisuspekta kubutoxic bobu ukuba iyakuhambisisa, kanti thina sifune loo nto, ndifuna uklina isisu. Thatha ke amagqabi ke mntanomhle, sithetha ngawe wena one-access kwimithi, ubhele uthenga ixolo kude, akakwazi ke ngokuyenza lena ipart. Lena uyayibona mos ugreen ubujika arhangelwa ngasentla, siyinqakule elsewhere, baziphindaphindile ezinye kwiindawo ezininzi. Bathi treat hemorrhoids. I-hemorrhoids ke izaba zezi blood vessels apha kwi-rectum, kuthiwa thatha le nto uhlambe ngayo phayana kwi-rectum. I've seen ezinye izinto that work kuyo le nto ye-hemorrhoids. Abantu bazisebenzisa oma-anusol, abanye basebenzisa ezinye izinto, oma-aloe vera. I-aloe vera nayo bayisebenzisa abantu abaninzi to massage la area, so that noko eza blood vessels zingadilate, zingenzi le nto yokuba inflamed and zingabi painful. Sikhona ke nezinye, jikela wena kumtholampilo waphanga kokwenu. Xa sesiyithatha lena phaa bathe painkiller, apha bathi toothache. Aba be-toothache nabo bathe uthatha the root, uyayibilisa kancinci, urharhaze, ube buyimumatharha, so that noko elazinyo libe bupholarha mntanomhle. Ngumba we-pains ke. Thatha wena yonke into ekuthiwa yenza i-pain, uyayivamos le nto xa sitsho iyafana nalaa mlungu mabele uyawukhumbula apho kwakuthethwe nge-roots, kwathethwa nge-bark, toothache, painkiller. And nomlungu mabele nawo unameva njengale chephu. Uyabona amayeza esintu ahambe, unganyanzeleki uba uduye kude uyofuna iyeza ozawuthi ube unayo into esebenza njengayo kweli lizwe. Masingene ke kumayezeni. Umayezeni ke nakenza i-toothache ufuna into eziphephetha abantu. Bathi yangena le nto kwisibambelelo, nathi mntanomhle sithi grigri, ixolo lento ixolo liqine kangangobana ukuba ucimba uzayichopha phakathi kunzima, ifuna into noko ekwazi usika. So siyayigreyitha ke lento, andikayiboni ingqusheka, ingasi
uqhekeza nesingqusho indlela le eqine ngayo lento greater wena udibanise nodelunini udibanise nento zakokwenu asithaki mos Wednesday sithi yenza into ethile uyithathe wena uyifake kwisibambelelo ingaske wena mntu okwazi uyojikela kula site kaguyuguyu manditsho into ethi uguyuguyu kukhona apha ncokola khona ngombambangwe athi ubamba amadoda nemali khawuye pha kula site kampume ncube umve xa ithetha ngombambangwe khange ndiye ndiyova idetail ayitshilo ndandibone about 2 years ago andifunanga ukuya because sometimes you get tempted ukusebenzisa umntu omnye uphele ngokusonqena ujikeleza ukhangele yangena ke kwisibunge lento apho bayitshisa khona kwisibunge kakhulu yatshiswa yithethiswe ya omnye idibanise nezinye izinto zakokwabo aphinda idibanise nento zesibambelelo esabiza abantu kwibusiness njengoba sisithi lento uyayitshisa xa sewuyitshisa ngoku sewuyenza nesikhafulo apho uzawutshisa khona uthethe ofuna ukukuthetha siyacebisa ke xa uyenza isikhafulo ingaske amayeza khona angagqithi ku-3 ozabe uwasebenzisile siyawadibanisa kapha thina sawufaka mhlawumbi umbiza sithi wona umbambangwe sifake nelinye lesithathu ukubhalansisa apho sikhafula khona depending ba ukhafula ntoni whether uyabiza uyajikisa meaning uyalwa iphinde lento ingene kwezicupho namayeza njengomankunku apho uzawuthi khona abenza into ethile kuma kwenzeka into ethile abathi xa bedibene besebenzisa amayeza babiza igama lam makwenzeka into ethile iyangena lento apho uzawusebenzisa kumayeza ofutha amayeza okhafula amayeza okuziqaphula wena namanye amayeza aza kukunceda kulonto uba busy yiyo mntana omhle sisicupho omnye acupha iyadi yakokwabo ukuthi xa ungena abantu abathakathayo makuthi omnye acupha ibhizinesi acupha imoto kuyacuthwa kweli lizwe akudlalwa iyaphinda lento ingene kumayeza okulwa izinto zezilwane yabona la mayeza ayafuna amayeza ukwazi uwathaka kuba kaloku apha umbambangwe ufuna ubambe wona kule nqwaba yamayeza uliyeza eli-strong uliyeza eliqinileyo uliyeza elihlabayo uliyeza elenza ezo zinto so xa usilwa izilwane uzawukwazi ke ngoku ndibanise namayeza njengomathunzi entaba namanye amayeza akokweni impila ulwe ezo zilwane depending nakwinature yesilwane kuba xa usilwa uthikoloshe awuzufana naxa usilwa umamlambo okanye impundulo okanye inyoka okanye uyayivamos lento iya ngokuba wena ulwa eyiphi nantso ke into yasembambangweni while sisekulo mbambangwe nantsi into indixhaphakela abantu abahle ndithi mandiyinqande umuntu uyakwazi apha ekhaya I had a long discussion ngumuntu olandela le channel andizumbiza ngagama ndichaza because ixhaphakile umuntu uzawuorder kwi-herbal shop athi ndicela untsula ndicela isinama ndicela ilabatheka uzipose ezonto kuba ungumuntu ozithenge zikude kwale xa sezifika kuwe akubhalela ukuba uzithumele ezi zinto kodwa utshonga uba zisebenza njani ndizisebenzisa njani yabona ke ngoku xa uthenga kaloku kwi-herbal shop uthi ndifuna la mayeza uwabize kwi-herbal shop akuthengisela because bathi uyayazi ukuba asetyenziswa njani okwesibini xa usiya kwi-herbal shop amayeza ozawufumana i-instruction ukuthi elulisebenza njani nanjani ngamayeza asedityanisiwe e-herbal shop apho bazawuthi la phalaza uthatha umlinganiselo longa uthi luzithengele wona uthi ndicela umbambangwe ndicela unukani ndicela intsula akakwazi umuntu wase-herbal shop ukuthi xa wadibanise ngohlobo wabilise ngawakho mntanomhle so sukuwathenga amayeza e-herbal shop xa ungawazi basetyenziswa njani what I advise qala uthethe nomuntu wase-herbal shop man ndileqwa yinto ethile kwenzeka into ethile nethile ngawaphi amayeza emandiwathenge evenkileni uyabona ke ngoku xa sewenze njalo uzawuthi ndicebisa uba uthathe eli uyabona ke ngoku seyingawakhe ke ngoku kuba kaloku aqokelelwe nguye athi xa ekuposela athi azawuthi xa efikile ndizawuthi uba wathini
Yabona ke ngoku sowunyangwa nguye lana uyazinyanga. So kuba uzinyanga uthatha amayeza ngokowazi kwakho uyozinyanga. Ndithi mandiyilungise so that silungisane. Ungathi nawe xa uphinde uorder amayeza akho then ubuze uba kaloku ngawakho mntana omhle. Ayiko kuphoxa mntu, ayiko kuba mean and rude, but kaloku if uorder umthi wepesika uthi uorder umthi wegwava and then uphinde ubuze uba ndiwasebenzisa njani. The only thing thina esinokuyitsho ukuthi la nala awangeni emlonyeni so that ungawaseli if you don't know amayeza asebenza njani. Ukuba uwazi amayeza i-advise thetha nomuntu owaziyo akuhlanganisele okanye akuxelele uba hlanganiswa njani. Ndigqithile ke nakuyo leyo intshumayelo yasentabeni. Masidibane ngolosihlanu Friday apho sizawube sithaka khona Umbambangwe. Usenosuggesta ukuba ufuna sithake iphi kwezi bezincokolwe so that senze loo nto, kodwa ubhale ugqibe before end of business tomorrow. Camakho.